Allora, anche oggi facciamo una canzone di amore incorrisposto. Tutte le canzoni, la maggior parte delle canzoni napoletane sono riferite a questi amori incorrisposti. Questi poeti venivano lasciati come le mosche, numerosissimi, e quando venivano lasciati esprimevano queste perle di saggezza. Allora, entra in campo ancora una volta una Caterina. Caterino è uno dei nomi più ricorrenti nelle canzoni napoletane. Infatti spesso ti dicono: ma perché non ci canti Catarì? Quale Catarì? Allora, oggi cantiamo Core Ingrato. Andiamo subito alla... vedo oggi c'è pubblico, Lucia, Valeriuccia, mia moglie, Aristide, il grandissimo pasticcere. Ecco qua, allora, dice così questa canzone. Caterina, Caterina, perché mi dici queste parole amare? Perché mi parli e mentre parli mi tormenti il cuore? Non ti dimenticare che io ti ho dato il mio cuore, non te lo dimenticare mai. Catarì, Catarì, quindi Caterina, che viene a dicere stu parlà che mi dà spasma? Che viene a dire questo tuo parlare che mi dà degli spasmi di dolore? Tu non ci pensi a questo dolore, a questo dolore mio, tu non ci pensi e non te ne curi. Cuore, cuore ingrato, ti sei preso la mia vita, tutto è passato e non ci pensi più. Catarì, Catarì, perché mi dici sti parole amare? Perché mi parli e il cuore mi tormenta, Catarì? Non ti scordare che t'ha dato cuore, Catarì, non ti scordare. Catarì, Catarì, che viene a dicere stu parla che mi dà spasma. Tu non ci pensi a stu dolore mio, tu non ci pensi, tu non te ne cura. Core, core ingrata, ti pigliata vita mia, tutto è passato e non ci pensa più. Seconda parte. Caterina, Caterina, tu non lo sai che fino a dentro una chiesa io sono entrato e ho pregato Dio, Caterina, e l'ho detto pure al confessore, io sto a morire per quella là. Sto a soffrire, sto a soffrire, non si può credere, sto a soffrire tutti i tipi di strazi. E il confessore, che è una persona santa, mi ha detto: figlio mio, lasciala stare, lasciala stare. Il confessore era chi che aveva capito tutte cose, no? Leva, leva, leva mano, gli aveva detto. Cuore, cuore ingrato, t'hai pigliata vita mia, ti sei preso la mia vita. Catarì, Catarì, tu non lo sai che infine in una chiesa io ho trasuto e ho priato a Dio, Catarì, e l'ho detto pure al confessore, perché là là sto a soffrire, sto a soffrire, non si può credere, sto a soffrire tutte le strazie. E il confessore che è persona santa m'ha detto: figlio mio, lasciala sta, lasciala sta. Core, core ingrato, ti pigliata vita mia, tutto è passato e non ci pensa più. Core, core ingrato, ti pigliata la vita mia, passato e nun ce pienze cchiù. E non ci pensi più. E, e trovi quindi, finalmente ritrovi la tua pace.